Nyob zoo ib tsoom zoo phooj ywg nrog rau cov niam cov txiv hmov thiab tshua. Hnub no kuv Hmoob Vaj Loog Zeb npaj tau txoj keeb kwm coj los piav pub rau nej los nrog kuv peb sib raug mloog txog tus kwv tij no txoj keeb kwm. Yog li ntawd nyob li tus kwv tij no txoj keeb kwm uas nws muab tuaj nws lub npe yog Nom Tub. Nom Tub kuj muab tau Nom Tub txoj keeb kwm tuaj rau kuv kom kuv muab piav rau saum huab cua. Peb cov niam cov txiv nej sawv daws los nrog kuv peb sib raug mloog los yog taug qab txog Nom Tub txoj keeb kwm, seb ho yuav txaus ntshai npaum li cas nyob rau Nom Tub lawv mus tua nas tua noog. Kuv yog Nom Tub, kuv yuav muab kuv zaj keeb kwm no rau Hmoob Vaj Loog Zeb coj los piav rau saum huab cua rau peb mloog laug lub caij lub nyoog, los yog laug txog kawm txog qhov kev yuav mus tsham zoov tsham tsuag. Yog li no peb ua neej nyob ces kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam mus tua nas tua noog. Hnov nas noog nyob qhov twg ces yus yeej yog tus ua ntej. Yog li ntawd thaum ntawd lub caij ntawd poob rau lub ob hlis ntuj, peb tab tom tsis tau luaj teb, kuv thiaj li mus yaum rau peb pab nyuag kwv tij txiv tub, ces kuv thiab Kais thiab Nyiaj thiab Ntxhuav, peb plaub me kwv tij txiv tub yog peb nyob rau sab Moos Hiab xyoo 1994. Thaum lub caij lub nyoog ntawd tsov rog qhov twg los tsis muaj, muaj ces muaj 85 86, tab sis lawv muaj nyob rau sab pob pem ze Npom Loov, los yog sab lawv hu tias Pob Tsuas Nom Tsas xwb. Thaum no peb yog tsis yog cov nyob cov ntawd, peb nyob rau sab ntuj Moos Hiab. Thaum no lub caij lub nyoog ntawd thaum 94 tsov rog tus qhov txhia qhov chaw tsis muaj tsov rog. Lub caij lub nyoog ntawd peb thiaj tau sib yaum pem daws, peb mus tua nas tua noog nyob rau sab ntuj Moos Hiab. Uas puab taw toj nce ntawd peb yuav mus rau sab Pus Lwm. Pus Lwm ntawd no ces yog li ntawd mus ntawm peb rau Pus Lwm mas koj mus tiag tiag ib tav su, koj thiaj mus txog rau ntawm taw roob xwb. Tiam sis cov taw roob ntawd mas tib co taw roob khuj khuj luaj thiab, nas noog los coob lauj, kauv los coob lauj, nraj los coob lauj. Lub caij lub nyoog ntawd mas cov Nplog nyob rau thaj tsam Moos Hiab ntawd lawv yeej tsis tua li, vim lawv ntshai ntshai muaj caub fab ces lawv yeej tsis mus. Tab sis thaum ntawd cov neeg mab qus nyob rau ntawm hav zoov lawv twb tsis muaj lawm. Peb thiaj li sib yaum pem daws, ces peb plaub me kwv tij txiv tub peb thiaj li mus. Thaum no peb mus, peb ka no peb mus li peb hmos los yog plaub hmos. Tab sis lub caij lub nyoog ntawd cov mab los yog cov puab yib nyob ntawd lawv yeej tsis tshua lam laij hav zoov. Tsuas yog cov puab thawj thiaj nrog peb mus tua me ntsis, puab thawj mas muaj ntsis nyiam cuab ntxiab ua ib zaj ib zaj nce roob xwb. Tab sis lawv tsis kam cuab deb thiab vim muaj dab muaj tsov, muaj phim nyuj vais tib si thiab. Yog li ntawd lub caij lub nyoog ntawd peb mus, ces peb thiaj mus txog rau lub kwj ha ntawd mas ua peb lub kwj ha los sib nraus rau ntawd. Ces peb mus rau ntawd es yuav mus laij lub kwj ha twg los peb thiaj li tau zoo mus laij. Thaum ntawd peb muaj tau chaw tag nrho, sawv daws nqa phom, tab sis cov tau phom luam ces tsuas yog Kais thiab Ntxhuav nkawd xwb, Nyiaj wb tsis muaj. Yog li no thaum lub caij lub nyoog ntawd wb nqa rau tib co niag phom kej. Qhov phom kej no ces peb mus nrhiav nyob rau sab roob ntawd no ces thaum ub peb cov tub rog los yog lawv cov tub rog sab xis, hais tias peb hu tias cov xov tus, lawv kuj muaj cov khaib tuaj nyob ntawd ces koj mus dawj ces tau cov mos txwv, cov mos txwv yim teg thiab cov mos txwv phom dub, mos txwv yim teg mas tua tau deb dua na. Ces coj los sib tswm ces sawv daws tej nom tej tswv los kuj tsis hais li cas nyuaj thiab. Thaum ntawd ces nkawd ob tug tau phom luam ces nkawd mus rau ob lub ces kaum hav kawg. Wb yog tus tsis muaj phom, ces yog li ntawd kuv thiab Nyiaj wb tsis muaj kom, tsis muaj phom loj, wb muaj phom kej xwb. Kais thiab Ntxhuav nkawd thiaj yog ob tug muaj, ces nkawd mus ob sab, wb mus nruab nrab. Yog tias muaj tsiaj txhu loj ces thiaj los thawj rau nkawd. Thaum ntawd mas teb chaws kub kub luab ntawd ces tsis tshua muaj mos lwj nyob pem roob, tab sis hu ua kauv thiab npua teb ces yeej tsis wv na, koj mus laij ces yeej tau tua xwb li. Yog li no thaum ntawd peb txo nra tag peb ua tau chaw tag ces peb sib faib mus ces kuv thiaj mus li ntawd. Wb mus duab nrab ntawd rau pem ces yij los coob coob lauj, cov nra los coob coob kawg nkaus, ho huam muaj coob coob kawg nkaus. Sib tw dib, wb mas wb dib, nkawd mas nkawd mus pem ces nkawd tsuas tua cov tsiaj loj nkaus xwb, xab phob tus kaub npawg teb. Los yog hais tias cov liab ho nyob rau siab los nkawd tua cov liab xwb. Qhov no yog peb sib faib li ntawd, wb tsuas tua cov me los yog tua rau peb noj xwb. Yog li no thaum peb mus ntawd ploj ntais rau pem ces kuv txawm hais rau Nyiaj hais tias, Nyiaj, koj mus sab roob ntawm no, kuv mus sab roob ntawm no, nkawd mus dua sab tim ub lawm. Yog li ntawd lub caij lub nyoog ntawd Nyiaj nce hlo ntawd rau pem ces kuv nce hlo ntawd rau tid ces cov niag ho huam quaj quaj ces kuv twb mus nyas. Nyas ces yus tsis tshua txawj dib heev ces dib los los huam kuj tuaj tuaj kawg thiab vim lub caij lub nyoog ntawd ho huam coob coob kawg. Thaum ntawd kuv thiaj li tua laib ib phom laib ib tug ho huam. Ces kuv txav zog ntawd rau ib nyuag theem pab mas peb lub quav tsev pem ces thaum ntawd kuj muaj cov nas coob kawg nkaus. Kuv twb tua muaj peb plaub phom pem ces kuv hla zog rau theem pem toj. Thaum ntawd muaj ib co txiv, ces lub caij lub nyoog ntawd ob hlis ntuj ntawd no ces cov txiv ntoo txiv ntawd no ces nyob rau hauv av hauv no ces cov txiv qhib muaj muaj ntau ntau kawg. Cov ncuav liab qab peb ua tias cov ncuav ruam. Cov niag nas ruam ntawd mas koj mus mas nws pom koj mas nws tsis khiav li lauj, zaum peb lug ntsia koj xwb tiag. Ua rub rhij rub rhij rub rhij rub rhij rau yus xwb. Wb mus tua qhov ntawd kuv tua laib tug ho huam thiab tua laib tsib tug nas. Ces kuv nce ntawd nto rau pem ces npaj no muaj ib pab niag nraj nyob pem ces cov nraj dhau lawm. Ces kuv ntsia ces cov nraj twb rau sab tid vim yus mus ces lub niag caij nplooj qhuav ntawd ces qhuav ntuj qhuav teb nkig ces koj mus koj nrov nrov ces cov nraj nyob pem nraj twb khiav lawm. Kuv tsuas nrov nrov kiv ruag rig ruag rig ruag rau puag tid xwb, kuv ntsia yog nraj tab sis mas pom kev xwb tua tsis laib. Kuv tias cia seb puas mus thawj rau uas niag Ntxhuav, vim Ntxhuav mus sab ntawm sab nraub ntawm kuv mus. Ces yog li ntawd ua cas cov nraj dua tid lawm tsis hnov li, tuaj teb ntsej muag to. Ho Nyiaj ces wb sib phom sib phom sib phom tid tuaj tid thiab lauj, nas mas coob kawg nkaus li. Koj tua phom mas ho huam quaj ntsuj qees ntawm tej tuaj li thiab, ua rau yus mas kub siab kawg nkaus li na. Wb tua nto plaws rau ib nyuag nta roob pem xwb twb tsis nto lub niag roob uas twb tsis tau txog ib nta roob mas pem lub niag roob puv lwm. Yog li no thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj ces kuv los, wb los ces kuv thaum yuav tsaus ntuj ntawd wb pheej nqis pem los. Kuv los ces kuv twb hnov niag Ntxhuav tua tib nyuag phom, niag Kais tua tib phom ntawm kuv sab tid tuaj, rau pooj vaj no tid tuaj hav yees lug. Kuv tias, tej zaum ntshe kuv mus qhov no yog muaj kauv nyob tid, kauv dhia mus thawj yawg lauj, xav kom tau nqaij kauv noj. Ces wb xub los txog tsev ces wb los nyob nram no ces nkawd mas nkawd nyob tsaus ntuj os, Kais mus ntawd dua tod lawm. Ces Kais tsis laib tua dab tsi li, tab sis Kais txawm pom ib pab niag liab. Cov niag liab ntawd lub niag hauv hav yuav luag cob rau ntawd ces cov ntoo loj loj tag zog muaj ib tsob faj khaum ntawd. Kais pom pab niag liab ntawd pw ces Kais thab niam tua. Kais tias Kais los qhia peb tso ib ntsis peb mam maub mus tua, tab sis wb mas wb yeej mav hais tias wb tua nas noj txiv ntseeg xwb ces kav liam cov niag txiv qhib uas peb ua txiv rau ntawd na. Peb los txog tag ces kuv txawm hais rau niag Ntxhuav hais tias, Ntxhuav, tua ib niag phom tias yog koj tua dab tsi? Ntxhuav tias, Neb los tias neb loj ces niag kauv dhia los, kuv tua tib teg twb tsis raug, niag kauv khiav tod lawm. Kuv xis kawg nkaus, kauv dhia ceev twb yuav ntxeev roob tsis nres kuv mam tua thiaj tsis raug. Yog li ntawd thaum lub caij lub nyoog ntawd ces uas lawv thiaj li, thaum peb los txog tag peb ua mov noj nyob rau ntawd ces Kais los txog ces Kais txawm tias, kuv tias Kais, koj mus pem puas pom tsiaj loj ne? Tsis pom, tab sis kuv pom pab niag liab pw pem os. Kuv saib saib pw twb yuav tsaus ntuj kuv mam los ne. Thaum ntawd ces Kais hais ntawd peb tias noj mov tsuag tsuag rau peb mus, peb mus kab tua cov niag liab pem. Yus tsis paub hais tias tua liab ne, liab ib niag pob thooj ntawd koj tua liab puas raug los tua tsis raug, vim luag muaj luag tus tswv lawm. Tsob ntoo ntawd luag yeej liab mas kuv tsis paub ne. Kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv los yog nrog cov laus kuv cov yawg lawv tham, Lawv kuj hais rau kuv hais tias liab mas yog pw ib pob ntawd mas koj tua yeej tsis raug. Tseem koj tua li ntag yeej tsis raug liab li. Tsis ntseeg yeej mam tua. Ces yog li ntawd Kais hais li ntawd ces kuv tias yog ntawd no mog tsuag tsuag tag peb mus, peb mus tua seb nyob qhov twg. Ua tso niag vog kaum qis tsawv thiab tiag, tua ces yeej teg, ua nws poj thooj cuag toob kawg no ces ua nws, peb tua seb puas poob ua cuag hnab txuv, lawv tias peb tua ces seb puas poob li uas peb tshum txiv maj phaub no los mas. Tab sis xav tau tsis raws li lub siab xav, peb tab tom mus txog tuaj rau ntawm cov liaj xwb, ces niag Kais tias saud ne, pw saud ne. Peb kab teeb rau ces liab twb quaj quaj li os, liab twb quaj nge, txej, txej, txej no saud tuaj lawm na. Ces Kais tsis hais tias kav liam lauj, yus tsis paub ces yus xav tias tua ces ntshe yuav raug. Kais tsa loo thiab niag Ntxhuav nkawd tsa loo hais tias neb ntsia wb tua na, wb tua ib leeg ib phom rau seb zoo li cas. Txag nrov poob vaj, poob vaj rau liab tsis nti, tus no liab ua txej, txej, txej no saum tuaj xwb. Ub, cas tsis khaus liab li lauj, yuav cas tsis raug npab. Nkawd rov qab tsa loo rov qab ib leeg ib teg rau los liab koj ntsia rau saud ces zoo li liab ib nyuag laig li xub niag ntab koj mus nws tib laim txej, txej, txej no saum tuaj xwb. Ua tias tua tsis laib lauj, yog peb ua no tau peb tua tsis laib. Kav liam peb zov, peb zov ib ntsis kaj ntug ces peb zov, peb ua plaub txhab xeeb kaum zov ces peb tsuas laib tua xwb. Kaj ntug ces nej nqis los hauv paus xwb na ces peb mam tua. Thaum ntawd ces peb zoo siab hlo na, peb zoo siab hlo ces peb thiaj li tau loo hais tias peb zov, peb nyuam qhuav zov ntawd mus nyob hais tias ho yuav los pw tom no, tag kis tsam mus liab hnov. Ces kuv hais tias peb mus pw zoo dua, kav liam peb twb tua tsis raug li ces kav liam txhob tua, tag kis peb mam sawv ntxov maub tuaj xwb liab tsis tau nqis chaw ib zaug li. Peb tuaj ces peb tuaj zaum plaub ceg kaum no xwb ces tua tas li xwb tiag. Peb lub siab xav, kuv xav li ntawd los. Ces niag Kais thiab Ntxhuav nkawd ces nkawd tawv thiab nkawd kuj tias peb zov, pw qhov no na, chaw pw tod peb tua cov nas li tus muaj ziab, tab sis mas muaj muaj tsov. Ces kuv hais rau lawv tias peb rauv taws rau tod lawm ne, peb tsis pw tod ne. Ceev faj tsam muaj tub sab los nyiag, qhov yus tsis zoo hais tias tsov los nyiag no mas, yus tsis hais ntawd. Yuav tias tsam muaj neeg tuaj ntawd peb qab tuaj ces nyiag peb cov khoom tod no, nyiag peb cov nas thiab cov yij tod tas, tsis laib noj lauj. Tsis ntshai, lawv yeej tsis muaj cuab kav tuaj, twb ntev mus no tsis muaj neeg tuaj lawm. Ces peb nyob kiag qhov ntawd kab pab mas li 11 moos tawm kiag xwb na. Ces ua li cas zoo li ntuj tsaus tsaus tag zog lauj. Thaum peb nyob hauv no ntsia saud mas pom hnub qub ya hnub qub dawb vog saud. Ua cas thaum peb tua cov niag liab ntawd tag nrho peb nyob txog 11 moos 37, ntsia lub ntuj ces tsaus ntais xwb lauj, tsis muaj ib lub cua tab sis lub ntuj mas tsaus ntais npog qhov muag xwb. Ces yog li ntawd thaum ntawd mas peb mas, kuv xav zoj tias ua cas yog no yuav mus tsaus tag npaum li no, ntsia saum ntuj tsis pom dab tsi li lawm, yog ua cas lauj, xyov yog ua cas lauj. Thaum ntawd pab mam li kaum tawm nas this qhov tsaus ces ceev kiag ua rau peb tsis pom, ces luag tias cuag luag cas npog qhov muag. Tag nrho qhov tsaus tsaus ntawd tag nrho ces cov hnov cov liab saum ua xij, xij, xij no saum xwb. Ua cas cov liab saum ua li ntawd tag nrho, thaum cov liab ntawd ntsiag zog ua li cas tsis yog cov lub suab tsis yog nrov nraud tuaj lawm, cov liab mas yeej quaj saud tiag. Tiam sis ua li cas nyob rau sab pem no ces lub hauv hav kawg kiag sab pem ces cov ntoo niam ntoo txiv loj li loj nyob pem. Ces ua li cas thaum ntej ces nrov pem tuaj ces nrov xij no pem tuaj na. Nws nrov nkaus li koj ua muab nplooj qwv rau ntawm qhov ncauj na, es muab peb cov yus mas yus txawj txawj qwv nplooj os, hnov ua xij li lawv hais tias txob khob siab no pem tuaj. Tag nrho ntsia zoj tib suab ntawd tag nrho xwb, suab thib ob tuaj mus ces yeej nrov nkaus li qub nrag lub suab ces yeej txej, tiam sis mas thaum uas nws yuav ntsiag uas lub suab yuav xaus ntawd ces qog li cov neeg uas hnoos es tias koj mob mob qais koj luag ntawd na. Ua li ntawd tawv pem tuaj ces thaum suab thib peb xwb ces peb ntsia ntsoov ntuj tsis kaj ntuj tsaus ntais ces mloog ces cov cua pem nrov voog los lawm lauj. Thaum ntawd nrov voog pem los ces ua nws cov liab saud quaj ntsuj qees thiab thiab. Liab ntshai tsam liab poob ntoo thiab ces tsis paub hais li lauj, liab ua nrov xeb no saud txij txij txej txej saud tuaj li na. Ces peb yeej ntshai tias tsam cov liab poob ntoo no tab sis mas cov liab quaj xwb, cua nplawm yuav nplawm puas nplawm rau cov liab los tsis nplawm, vim luag muaj luag hwj chim, yus muaj yus hwj chim, luag muaj luag tus tswv kav luag. Yus ces npav noj luag nqaij xwb ces tsis muaj tus tswv kav yus lauj. Raws li kuv xav, koj mloog ntsoov pem ces cov cua pem tib laig tib lwm pem tuaj ces cov ntuj tsaus nti ces yeej tsis pom qhov twg li lauj. Ces thaum ntawd ces peb cia li nyob rau tib pab ne ua ke ces tso nraub qaum sib twb xwb thaum ntawd na. Ua cas tsis tau ces thaum ntawd Kaim npau taws ces Kaim thiaj li, Kaim mas Kaim nkag rab neeg xes kas xis os. Kaim thiaj li xa tas muaj plaub tsib teg ua rau pooj vaj pooj vaj pooj vaj no rau pem na. Tag nrho ces ntsiag kiag qhov ntawd na, ntsiag kiag qhov ntawd ces ntsiag kiag lub niag suab uas li peb hais tias nraj quaj xib no puag pem tuaj na. Tag nrho lub suab ntawd ces ib me ntsis ces ua quj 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 ces nrov zus nrov zus nrov zus pem tuaj li lauj, zoo nkaus li los peb los ntiav tiv peb ntawd li lauj. Ces thaum ntawd ces Kaim rov qab tsa loo phom rau qhov ntawd, peb tsis kab teeb li, thaum ntawd maub nkaus lawm xwb. Kaim rov qab xa muaj peb plaub teg tag nrho rau ces ntsiag zog thaum ntawd lawm ces ua cas tsis yog nrov ntawd tuaj, nrov nram peb qab taw roob nrad tuaj. Mloog ze quaj nrad tuaj tias tab sis mas peb pw ze ntawm cov liab, cov liab peb twb txav los li ntawm tus ntoo thiab peb nyob ntawm tus ntoo uas liab pw ntawd rau tom no ces peb twb txav li peb caug daj vim tias peb tias txoj ntawd tsam tsis tag kis liab paub tias peb nyob ntawd ces liab yuav tso ya ntawd rau hauv xwb peb yuav tsis laib tua ib phom. Ces tim cov liab ces ntsiag to ho hauv peb, nram peb qab ua ko taw peb pw ntawd rau sab niag kwj ha nrad ces koj mloog ntsoov ces npaum nkaus li lawv tsav tib lub niag tsheb es lub niag motor leeb nram tuaj ntag lauj. Tab sis mas ho lub niag cav ho suab ho tsis nrov li ntawd. Quj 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 ntawd tuaj lawm ntawd. Tsis tau lawm lauj, khiav lauj. Khiav kab teeb khiav lawm tom chaw pw. Peb thiaj li kab loo teeb ces tsis tau khiav lawm ces peb thiaj sib fuaj kev khiav mas thaum ntawd koj khiav lawm mas koj maub qhov ntawd los rov qab tom chaw pw tom no mas zoo nkauj li nws nyob tom koj hauv ntej thiab zoo nkauj li nws twb txua pa tsum yus pob tw thiab. Thaum neeg mas thaum ntshai tuaj lawm mas nws yeej muaj qhov li ntawd. Yeej tsis tau luag li lawm, kab teeb plaub leeg kab plaub lub teeb ces ci vooj vij vooj vij vooj los lawm ces cov cua ces tsis paub hais li. Nrov nplej ntwg ntawm peb nraub qaum raws peb mas koj ntsia cov nplooj ntoo raws koj ntawd mas zoo nkaus li yog tso ib lub kiv cua lawv koj qab ne. Tab sis mas nws kuj tsis yog li ntawd thiab. Peb dhia dhia los txog ntua rau puag tom chaw pw ces cua yeej tsawg ntawd ti nkaus tom peb chaw pw os. Ces peb lub cub tawg mas tsuas pom liab vog rau ub rau no, cov uas ntxim taws ya rau tod mas mus nkaus koj tua mos txwv xwb. Khiav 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 los nkag kiag hauv tsev ces thaum ntawd peb los nyob hauv tsev ces peb paub tias peb tau chaw nkaum lauj. Npaum li cas los yog lub tsev lawm, tej zaum yuav pab tau yus. Thaum ntawd ces thov phob ywg rau qaib lawm, tsis hais koj los yog kuv. Peb los nkaum kiag hauv tsev pab mas li muaj kaum tawm nas this uas txog siav nyuam qhuav los so los siav no los mas, ces cov cua tu zus tu zus ces hnov lub suab ntawd ntha nrws raws sab niag hav ntawd tuaj. Ua li cas nws yuav txawj raws peb tas npaum li lauj? Ces mloog seb nws ua li cas tam sim no ces peb ces tiv tes tiv taw luag tias ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo. Txiv yawg sawv daws ces tswv yim twb tas ces kawg nyob qhov ntawd. Kab teeb seb ib ntsis nrov rhuav qhov twg kab teeb seb puas pom tus niag liab ploog los tus niag dub nciab los tus niag xiav lus los tus zoo li cas. Thaum nrov rib ruaj rib ruaj rib ruaj rib ruaj ntawd ces tsis tau li lauj. Kab teeb qhov twg los tsis pom li, kab teeb qhov twg los tsis pom li. Ua cas los tsis tau ces Lub niag caij ntuj qhua ces ho tsis zoo cuam tw taws rau thiab lauj. Ua tiag tseg nej cov mos txwv ib ntsis peb kov tsis yeej nawb. Ces thiaj li tsis kam tua nkawd cov phom ces thaum no ces peb cia li ua li kuv hais ntawd. Ib pliag zoj ntawd xwb ces ntsiag kiag lawm lauj, ntsiag kiag ces hnov lub suab rov qab ua lub suab nrag ua xib no pem rov ntawd rov qab rau sab pem puav tias cov ntoo loj tuaj lawm. Tag qhov ntawd ces muaj ob suab xwb ces ntsiag kiag lawm ces peb kuj tias tau lawm, kav liam cua twb tu lawm. Cia seb zoo li cas cov niag nas peb muab qha rau ntawd ces cov niag nas ua cov niag nas twb tsis qhuav thiab, vim cov nplaim taws qaug tag lawm, thiab peb yeej tsis rov taws lawm thiab, peb mus rov taws twb tuag ne. Ces peb nyob nyob kaj ntug ces saib tej ntawd tsis muaj dab tsi lag, ntsia peb lub tsev mas zoo li thaum ntawd yau vau ho. Ntsia cov cav taws ntawm peb rau, ntsia li lawv tso cav taws pib pib poob poob ntawm peb rau puag tod mas yeej mloog tsis taus li. Ces thaum ntawd ces peb tsis tau mus tua cov liab lawm os. Ces nkawd tias yuav kaj ntug ces twb yog kaj ntug peb maub mus, kav liam tsis mus lawm. Tej zaum luag yeej tsis pub yus tua cov tsiaj ntawd thiab lawv thiaj ua li ntawd rau peb. Kav liam tsis mus. Sawv daws nyob qhov ntawd ces kaj ntug na, kaj ntug huv zog kiag thaum ntawd peb tsis kam mus ntxov. Ces npaj no Kaim tsis kam mus pem lauj. Kaim paub tias qhov pem muaj cuav xwm li ntawd ces Kaim tsis kam mus los Kaim txawm tig rov peb qub qab os. Ho kuv thiab Nyiaj Nyiaj wb ces wb rov qab mus zov txiv qhib tim ntsia ntav roob tid os. Ces Ntxhuav pais ntawd rau puag saud lawm. Nws muaj ob peb ce roob ces nws mus ib ce roob ces pw txog puag pem ces wb tias qhov muag txog rau tim cov niag txiv qhib wb mus zov nas ncuav quaj ntsuag qees xwb ces wb hnov no pooj vaj, pooj vaj, pooj vaj, pooj vaj no tim no tuaj no tau plaub phom nkaus. Kuv tias ob niag ntawd tua dab tsi lawm lauj, yuav tsum yog tsiaj loj nkawd thiaj tua hnyav npaum li ntag. Wb nyob nyob ces zov nas ncuav ces tsis paub hais lus, thaum koj zov nas ncuav tuaj noj ntawd koj tua ob peb teg ntawd ces nas ncuav tsis kam tuaj li. Mus nyob sab pem ces noj cov pem vim txiv twb tsis yog tso ntawd xwb ne, thoob plaws lub niag rau qaum roob ntawd ces wb cia li nkag tua lawm xwb ne. Ho cov niag nas txheeb thiab nas hoob twm lawv tsis tshua noj hauv av, tshuav saud ces lawv cia tuaj nyob saud ces ua quj qhaj quj qhaj quj qhaj saud. Nyob nyob ces wb nce txog pem toj ces ua li cas no rib ruaj rib ruaj rib ruaj rib ruaj tod los ces kuv ntsia tas ub pab niag nraj los. Pab niag nraj los ces kuv tej zaum twb ntawm nws hauv paus qhib ces kuv yeej thob tau zoo zoo lawm, kuv tias ntsia seb nws los li cas. Yus mas yus ntshaw tus lau nraj dawb tshaj plaws. Ces cov niag daj ces los ntsuag qees raub kab zom zaws taub hau nyog nrawv nriag ua txhij txhij txhej txhej tod los. Nws tsis ua li ntawd, nws ua koj no txij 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 no tod los ne. Ntsia lub nraj taub hau tsaws rawv ncig tod los ces kuv tos tias, ua cas kuv ntsia puag tid na cas niag lau dawb lawv qab puag tid. Ces kuv tias tos tus lau dawb los, koj yuav tos niag lau dawb los txog cov niag poj ntawd twb los txog koj lawm, thiab cov niag lau tsis dawb twb los txog koj lawm. Tsis khwm los yuav tsis laib tus lau dawb tua. Tua lauj, tua cov niag, muaj ob niag lau tsis tau dawb twb los txog ntawd ces tua ob niag lau ntawd lauj. Nrov poob rau ces ua nws nti huaj cheej, lub rwg ntxias tig hauv siab los tom no ces kuv tua ces raug kiag ntawm lub txia ntawd rau nrad ces nraj thiaj ua paj pees ntsos rau nrad ces cov nraj ntawd ces tso tsis ruj tsis ruj tsis ruj tsis ruj tib pliag, twb tsis tau muaj ib nas this pawv tag cov nrog twg niag tuag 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 ntawd. Kuv twb mus khaws tau niag nraj los txog ces kuv tias cas tsis dawb xwb lauj, tuaj tus puav hluaj dawb tsawv tsawv ntag. Ces Nyiaj ces tua tag siab nrog tim roob no tuaj thiab lauj, ces kuv tua tua txaus ces thaum ntawd peb hais tias peb los ntxov no ces wb los ntxov. Qhov ntawd ces kuv tua laib uas ib tug nraj ntawd thiab kuv tua laib muaj yim tus nas tias rau qhov nas seej seej lawm. Nas seej seej ces nas ncuav xwb ces qua rub rhej rub rhej ces nws npuav txiv ntawd los nws yeej pom koj ces nws ua rhej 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 no rau koj xwb thiab. Ces tau tau zoo tua yog hneev mas ntshe haj yam raug zoo thiab los cas. Wb thiaj los txog rau tim chaw no ces kuv tias ua ib tus tua tid yog Ntxhuav lawm na, Ntxhuav Kaim yog tus rov qab peb qub qab, Ntxhuav yog tus tua tid tuaj. Ces seb ob nws tua plaub phom niag ntawd seb nws ua li cas. Ces tua plaub phom ntawd tag ces nws los ces nqa tau ib niag kauv los, los tau ib niag uas me nyuam thav kauv los xwb, ev muab ev nraub qaum los. Los txog ces wb yeej ua pib ua mov los nws tias, kuv pom dheev ces kuv tias yog koj tua dab tsi tag, koj tua heev tag npaum li koj yog tua dab tsi? Tua kauv. Kuv tias, koj ev kuv nraub qaum puas yog? Ua cas koj tsis nco peb tuaj pab koj ev? Kav liam, tau kuv ev thiab xwb, ces kuv ev. Thaum ntawd mas yus hluas mas muaj muaj zog na. Kuv mas yog koj muab no rau kiag rau tab niag khib xyoob los yog khib ntoo es, tab niag ntawd koj muab hlua kiag rau ev ces mus nkaus koj ev khib niag taws thiab xwb ne. Ces yog ev los ces nyob nyob ces Kaim tua no muaj ob phom rau puag pem roob sab nram peb qub qab nrad tuaj ces Kaim los. Kaim los ces Kaim nqa tau ob niag liab los xwb. Kav liam li cas los twb yog nqaij lawm. Peb muab ntawd tseev tsuag tsuag tag nrho ces lawv tseev ces kuv thiab uas kuv ua mov. Ces thiaj muab cov nqaij nas tias, nqhis nqaij kauv no ces muab nqaij kauv coj los hau tog rau peb noj xwb lauj. Thiaj hlais cov nqaij kauv los ces thiaj muab cov nqaij kauv hau peb noj ces peb noj mov tsuag tsuag tag ces kuv hais tias ua cas rau peb yuav pw qhov no los peb yuav nce pw saum roob. Nkawd txawm tias pw qhov no. Kuv tias laib kauv lawm ces peb pw qhov no mas, rau qhov tsam peb mus rau pem ces nqaij kauv tsis qhuav lawm, peb yuav tau coj mus qha pem roob, pem tsis muaj dej lawm yuav cas. Muab qha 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 ntawd hnub ntawd muab qha tsaus ntuj xwb ces peb rov peeb rov qab ntua nas ces wb yuav tau laib npaum qub li nas yeej coob tiag tiag li hais cuag dag li. Ces niag Kaim mus ntawd rau sab tod ces Kaim mus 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 rau tod ces Kaim mus tau laib ib niag uas kuv zaug. Kaim mus tau laib niag kuv zaug los thiab lauj. Ces Kaim tsis laib dab tsi li, ces niag Ntxhuav rov qab nce ntawd rau pem, Ntxhuav tias Ntxhuav tua ntawd rau pem ntxim neev kauv nyob pem coob yuav muaj coob tus neev kauv. Nws rov qab nce qhov qub ntawd rau puag pem lawm na. Pab pab ces nkawd mus ntsiag twb to ces nkawd rov qab los ces wb tua nas tau ces muab cov nas coj hlawv. Peb pw qhov ntawd ces thaum peb los txog ces niag nqaij kauv twb qhuav tag los. Niag kuv zaug los peb cia li muab nws ntaus kom tuag, peb cia li muab thwv tsuag tsuag ces ua kiag ob sab ces peb cia li qha kiag saud xwb. Thaum ntawd peb muab cov nas qha tag ces kuv hais tias yog neb yuav mus lawm pem roob ces mus na. Peb muab cov nas dai viav viam tab sis mas muaj muaj tsov, tsov pom txwv los neev los los laig li ntawd, tsuas yog tsov tsis quaj peb tsis hnov xwb, tsov yeej zov peb ntawd peb yeej tsis paub li. Peb thiaj li nce kiag ntawd rau pem roob, kuv tias tsis muaj dej lawm, yog nej, peb yuav pw pem roob sim neej ob rag dej na thiaj tau dej haus. Lub caij lub nyoog ntawd mas yus tsis ua tub rog ces yus yeej tsis muaj npiv doos na, mus qhov twg ces nqa dej xwb os. Ces yog li no thaum ntawd ces peb thiaj li nce ntawd rau pem ces mus txog pem ces ib leeg kwv ob rag dej os. Kwv ob rag dej mus txog rau pem tas ces mus tuam tau lub niag chaw ces lub niag caij tsis los nag ces hais tias tuam li cas los yeej tuam chaw, muab daim ntaub vov rau, peb txawm muab ntaub vov rau. Sib tw mus tua nas tib pliag zoj xwb ces ua li cas kuv saib ces ua cas tua niag Kaim tua plaub phom tod no poob vaj poob vaj poob vaj no tod xwb cas kuv rau rau tsib rhuaj no tawv rau pem lawm. Daj li no rau pem kuv saib zoj, kuv saib zoj kauv mas ua cas dhia ntawd rau pem thaum uas yuav luag nto roob pem kuv ntsia tsis yog kauv hos, yog niag tsov. Tsov tod, nws tua tsov pob los yog nws tua dab tsi tod. Ces yog zoo li ntawd ces wb yeej tsis paub li os. Caum nkuaj ib me pliag ces Kaim xuav xuav, Kaim xuav xuav los na. Kaim xuav los txog ces twb yuav tsaus ntuj ces Kaim txawm los, yeej paub tias wb nyob ntawd rau kuv tua phom heev dhau rau thaj chaw ntawd na. Ces Kaim los txog ces kuv txawm tias Kaim tias koj tua dab tsi tua plaub phom sib law sib liag tod, kuv tua tsov na. Ua cas koj tua tsov na? Tsov tom ntawd, nws nqaij pos ntawd mus xuaj tag npaum li ntawd na, kauv los tod los na. Es kuv tseem npaj no rau kauv, kauv tseem ntis rau ntawm sab niag ceg kaum xyoob, cov niag xyoob uas txaig peb, cov niag xyoob dag peb, cov xyoob dag loj, kauv tseem nres ntawd, kuv tseem tos kauv ces kuv ntsia ntawm kuv ib sab tes pem, sab xis pem na ntuj, ua cas duav xyab nqa pem pliab pem tos thiab lauj. Ces kuv cia li xa tes ntawm no mus rau ces nws nyob sab pem ces cov kuv tua kuv twb tsom ncaj kawg mas cas tseem tsis raug, niag tsov pliab rau ces tsis raug. Nws plhaw yos pem los mus rau ntawm kuv dua ntais nrad ne, ces yog qhov ntawd ces yog los rau nram kuv ntag. Ces yog ntawd kuv twb pom niag tsov los ntawm no, tsov dhia ntawd rau tid lawm, rau sab roob sab tid lawm. Kuv tsis paub, koj tua npaum ntawd tsis raug, tsis paub li tiag. Ua cas tsis raug li? Niag kauv los dim, ho niag tsov los dim ces dab tsi los tsis laib nto li kav liam. Tsov dhia ntawd rau tid ces ploj tid ces peb tso hmo ntawd peb pw qhov ntawd ces ob niam txiv tsov niam nws, xyov yog nws coj tub los nws coj ib tug niag me nyuam nrog nws los los yog ob niag niam txiv los. Thaum hnub lub qaij nroos es nraum suab los zoo xwb ces suab twb ntas ntua puj tim sab niag roob peb ua roob nyuam, lub niag roob, peb hu niag roob nyo lawm, nyo nyo tseem tsawv. Ces yog zoo li no ces twb hnov lub suab nqe nqaws tid npaum nkaus li nyuj nqov tid las. Hnov pwg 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 no tid tuaj lauj. Pib ntshai lawm thaum ntawd, peb ces sib tw khiav los ces los rau nram chaw ces wb mas wb laib nas ntau heev li. Ces yog li ntawd nkawd tua tsis laib dab tsi li lawm, hmo ntawd tua tsis laib dab tsi ces hmo ntawd ces tus me ntawd wb tua tau cov nas ces peb txawm tsis muab hlawv, txawm muab tso rau saud hais tias qhov ntawd muaj muaj lawv tias muaj muaj cov niag uas tsiaj neeg tsis kav theej thiab ces hnub ib nag hmo twb hem peb pub sab roob tid ntawm kwj ha ntawd rau puag nrad mas hmo no tsam peb ua no ces tub qaug nws nws lawm. Peb los txog chaw ces peb pw ces peb cov nqaij ntawd no ces peb tsis tias muab dai nram no, yog dai nram no tsov yuav muab noj tag thiab. Tus tsov pom txwv nyob nram no zov rawv peb cov ua ntawd ne, twb los muab peb cov pob txha cua du lug ne. Yog zoo li ntawd ces tab tom yuav luag tsaus ntuj ces peb yeej rauv taws los twb rauv taws kiag ces yuav muab cov dej ntawd yuav ua mov thiab yuav muab haus. Tab tom rauv tau taws kiag xwb ces lub suab thaum ntej mas yeej quaj ua ntej tid lawm, peb xav tias ntshe nws quaj tid ces nws tsis los no tab sis tsis yog. Nws yeej hnov peb nyob rau ntawd ces peb yeej los, ces peb yeej ev cov niag nqaij ntawd coj peb mus khi ua rau ntawm, khi rau peb cov niag pob tawb ces peb muab daim siab siab no muab cov niag nplooj ntse coj los sub tso rau ces yuav nkag tsis tau. Ces ua cas peb hnov lawm thaum ntej ua tid ces ib me ntsis ces ua ces tus tid ua ces tus tau peb uas sab roob sab tod muaj lub niag hav ntawd tab tom tid ces sawv ib lub niag roob li, lub niag roob yug yug tag zog na. Ua cas tus tid ua los pw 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 no tid tuaj. Ua cas ntsiag zog tus ntawd xwb ua cas tib pliag txawm siv ua tom peb sab tid tuaj. Tus tid ces nws tsis ua hwv hwv no, nws cia li ua tuaj. Ces thaum ntawd lawm Kaim mas Kaim yog ib tug neeg ntshai heev thiab lawm, Kaim tias, Yawg, ua cas tsam no kuv txiv nkawd tias sab roob sab tim ub tim thiaj muaj xwb no ua cas sab no yuav muaj thiab lauj? Hmo no peb ua li cas los rauv taws kav tsij ua mov tsuag tsuag peb noj seb nws yuav los txij twg, peb twb muaj phom tawv lawm ne ces tsis ntshai li ntag, yuav ua li cas ua. Hmo ntawd ces nkawd los ces nkawd muab npaj xeem kiv peb ib hmo ntawd li tiag. Koj mloog mas zoo li cov me nyuam mas los sib ntaus mas koj tuaj pem kuv tuaj nrad mas pheej ntsia ntshe nws yuav ntsia tshuv peb rau qhov ntawd, nws yuav dhia los khaws peb nkaus nkaus xwb. Tab sis mas yus tsis muaj txoj hmoo tsov tom es yus yeej tsis raug tom. Koj hnov mas yeej nrov rhuaj rhuaj no pem thaum ntawd mas ntshe ua li kuv txiv nkawd hais ntawd piav. Thaum ntawd ces ntshe nws los zaum pem ces nws muab ntus kaw tw no nplawm av nplawm cov nplooj nroj no ces cov nplooj qhuav nroj ces nrov thej thej thej. Kab teeb muaj peev xwm tsis tiv teeb li lauj, kab teeb npaum twg rau. Nws tsis ua ze ze rau ntawd thiab, nws ua deb tsawv rau pem kom koj hnov thiab. Ua cas ho ua nrad tuaj lawm thiab lauj? Tus pem nws ua nws, tus nrad nws ua nws nrad tuaj thiab lauj. Ua cas los tsis tau, ntshe nkawd yuav sib hoo mo no ntshe nkawd muab peb khaws xwb xwb thiaj tas li lauj. Yuav ua cas lauj, Kaim lauj, koj tshuav tsawg lauj? Kaim tias kuv tshuav 20 lub mos txwv xwb lauj, kuv muab tua tua hnub ib na. Nag hmo kuv muab tua tua ob peb teg ntawd thiab tua niag uas hem peb ntawd. Yuav ua cas? Txhuav tshuav yog 45 lub, tsis tau lauj, muab tsib lub ntawm koj qee rau uas ob tug ntawd, kom ob tug ntawd ntsiag peb thiaj tau pw. No thaum ntawd koj yeej pw tsis tsaus zog lawm vim cov neeg tsiaj nqaij pos ntawd mas lawv tos koj tsaug zog xwb ces lawv yeej khaws koj li nawb. Rau qhov tias cov niag pub thawj nyob rau ntawm peb tuaj ntawm qab pub thawj zos ntawd rau nrad ces niag pub thawj twb mag tsov tom ob tug niag tiag os. Ces lawv twb tau nqe noj pub thawj cov ntawd, lawv mus cuab cov niag ntxej zaj xwb ces mus suav ces tsov twb muab nqa ob tug lawm os. Ces yog no los nrhiav nrhiav tau ces tsov twb muab noj tag lawm li. Nkawd cov niag pob txha xwb li. Ces peb yeej paub tias tsov no nqaij neeg no mas tsov yuav tsiv thiab tsov yuav tom neeg xwb xwb ces peb tsis tau luaj li. Hmo ntawd peb zaum tib hmo nkaus ces tham tib hmo ntag. Ua li cas los ua koj pheej hnov no rhib rhuaj kab no teeb rau tsis pom dab tsi li. Nyob nyob rhuaj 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 nrov li twg twg ceb ceb tsev tod tuaj xaj tsis pom dab tsi li. Hmo ntawd nkawd muab peb kev tib hmo nkaus ces yuav luag kaj ntug xwb ces hnov lub suab thaum ntawd mas yuav kaj ntug ces nkawd khiav los. Nkawd paub tias peb tsis tsaug zog, peb nyob peb tham nruj nrawj nruj nrawj kab teeb, tham nruj nrawj nruj nrawj kab teeb li na. Tham plig plig plo plo ces kab teeb, tham plig plig plo plo ces kab teeb rau ces ntshe peb cov teeb pheej ntsa tod ntsa tod ntsa tod na, ntsa tsia ntsa tsia ces nkawd kuj tsis muaj cuab kav los ti peb thiab, nkawd nyob deb tod nkawd pheej ua li ntawd xwb. Ces thaum yuav luag kaj ntug ces tus uas wb hais tias ntshe yuav tus txiv los tus maum ua pwg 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 no tim tuaj, tus nrad rov qab ua ob peb suab tim tuaj. Ces nws ua muaj peb suab li uas pwg pwg ntawd tag nrho na. Ces thiaj hnov nws lub suab hu kiag tias li uas Kais ntshai Kais hais, kuv ntshai los kuv mloog lub suab no xwb kuv ntshai. Kais hais qog rau peb ne, Kais tias kuv ntshai. Kuv tias ntshai koj ntshai lub suab no cas. Cov nyuag, cov nyuag, nej puas hnov? Muab hais ces Kais mas Kais hais li ntawd tab sis peb tias peb tsis hnov li ko. Kais ntshai kawg nkaus na, ces qhov no yog ib qho uas hmo ntawd tag kis ntawd ces peb sawv ntxov tsees xwb ces peb tsis tua dab tsi vim tias poob hais tias peb mus tsam ob tug ntawd pliab tom tej tos ces koj mus ri ri ruaj ruaj koj tsis pom ces lawv twb pliab ces tos daj li xwb ces khaws nkaus yus lawm. Ua tias kav tsij no nra xwb tau cov nas no li cas peb yuav li ntawd xwb mus tsev, peb tsis pw lawm. Nas twb tau muaj peb plaub caug tus no thiab, tsis tas li ntawd neb twb tau ob niag liab thiab twb tau niag qus zaug thiab twb tau tus kauv ne ces yuav li no xwb, peb mus tsev, peb pw peb hmo xwb peb mus tsev. Ces peb cov dej twb tsis txaus peb ntxuav, peb ua mov noj saud na, vim peb nqhis dej peb muab haus tas os. Peb thiaj mam nqis pem rov qab rau puag nram lub kwj ha loj uas sab tom no tsis yog sab peb pw, peb thiaj nqis ntawd rau, mam nqis rau ntawd cig xyuas thaj tsam uas peb cov chaw ntawd ces tsov nyob du lug li ne. Ces ua li kuv hais thaum nws los txog ntawd ces ntshe nws muab tus tw seeb ntawd ces tej no thib thej thib thej thib thej ces qhov ntawm tus tw seeb ntawd ces nws koj xuas ib tug pas kuam tod kuam tod ne. Kuj tsis paub tias nws noj npaum li cas, kuj tsis paub tias zoo li cas. Peb thiaj los ces xa ntxiaj los txog tsev ces kuv thiaj hais rau kuv peb los ces tsaus ntuj kuv txiv tias, es nej mus tua laib nas xwb xwb tsis laib tsis laug tias laib ib nyuag kauv thiab, nkawd tua laib ob tug liab thiab li ntawd xwb tiag. Tab sis mas cov ntau tshaj plaws yog wb nas yij thiab cov yij ntawd xwb thiab cov nas xwb. Ces kuv thiaj piav rau kuv txiv hais tias peb pw nag hmo, hmo no peb twb yuav pw tab sis mas nag hmo peb pw pem roob qhua na. Ces muaj ob tug cov nqaij pom los ua toj los ua ib tug tuaj sab pem ib tug tuaj sab nram no tseem tsawv. Raws peb qub qab nram no mas ua heev tsis heev nroj khaub nrov ib hmos rau peb li peb tsis tau zoo tsaug zog li. Tab sis mas tsis paub tus ua pwg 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 no tim tuaj. Ib me ntsis ces thaum no tus uas nyob sab tom peb sab nyuag roob lwg roob yuag yuag na, cia li hu, cia li pheej quaj, pheej quaj li ntawd tuaj. Ces ho los ncig rau ntawm peb thiab peb tsis tau luag tag kis no peb cia li sawv ntxov los. Kuv txiv tias, raws li cov phub thawj hais mas ntawd muaj ob tug es kom mus xyuam xim. Ces thaum qhov ntawd ces peb thaum ua ntej ntawd peb twb paub tias cov phub thawj mus cuab ib lub niag laj roob ntawd cov ntxiab zaj no ntau. Ces phub thawj pais suav ces ntshe tsov no phub thawj suav ces tsov thiaj muab ob tug phub thawj khaws lawm du lug na. Ces tsis paub tias yog ob tug tsov ua tib nkawg los mus khaws pov los yog nws ua li cas tsis paub. Ob niag phub thawj ces tuag twj ywm, tsov muab noj tag tsuas pob txha. Ces phub thawj ntshai, phub thawj pais khaws ces pob txha ces phub thawj ces muab khawb qhov taum txob ces cia li tsum rau hauv xwb. Qhov thawj thawj zaug uas kuv mus tua rau sab ntawm roob Phu Lwm, ntawm roob Phu Lwm twb tsis mus ntawm peb mus ntawd rau roob Phu Lwm ntshe tseem tshuav li ze li tsib rau las nws sau puag saud na. Tus qauv roob ntawd loj dhau lawm, thiab uas muaj qaib qua mas muaj rau saud, tab sis mas cov tsov nyob rau saud na. Nws cia li pheej nqis saud los rau twg tua pom ntawm no ces nws pheej nqis, nqis los li ntawd, noj nqaij neeg los yog hem peb txhua leej txhua tus ces nws thiaj los li ntawd. Tas li ntawd lawm na. Ces qhov no kuv muab coj los xaus no vim ib qho muaj ib yam, ces kuv thiaj muab qhov no coj los xaus li no. Yog li no, hnub no kuv Hmoob Vaj Loog Zeb ne, kuv muab Nom Tub txoj keeb kwm, kuv muab piav xaus rau qhov no lawm. Tsis tas li ntawd, tshuav ntu thib ob lawv mus rau sab puag tim roob, lawv tias roob Phu Kuaib, los yog roob Tsawb na. Sab tid ces mus raug hem, mus raug tsov raws tom. Nkawd vim tias tsov raws uas cov nyuj los, nkawd raws cov nyuj ces cov nyuj dhia rau tod ces tsov los raws tod ces tsov zov nyuj ces nkawd mus ces tsov muab nkawd raws. Ces qhov no mas txaus ntshai tshaj plaws li, luag tias kev khiav plig tsis yuav plog tsis yuav. Kuv mam los mus muab piav rau ntu thib ob tom ntej no cov niam cov txiv hais txog kev tshawv zam tsuaj, yog muab piav mas txaus ntshai tshaj plaws. Es peb mam los sib ntsib dua zaj thib ob tom ntej no. Nyob zoo nej cov niam cov txiv, ua tsaug.